Ciao a tutti bentornati sul canale di GeneticDNA e a questo undicesimo appuntamento con Bioshock Bene qua, ci eravamo già lasciati l'ultima volta e quindi ora scopriremo cosa c'è dall'altra parte della porta Dovremmo recuperare qualcosa dalle api, non ho idea di come cazzo si faccia Oh cazzo, via, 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 sono tornate le api Bene, un po' di gas Dove cazzo devo andare? Snack Ma che porca vac... Ah, sì Ma che è? Eccolo uno, orco dio, che cazzo è? Ah basta, un culo brutta troia Eeeh Via, via, arrivano le api, arrivano le api Via, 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 via Un culo va Ah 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 Lettare 2 di 7 vai Cerca, cerca, cerca Urco cane, che cazzo è? Ma... Ma... Ma vai a fare un culo va Eeeh Eeeh Io sono... Non te lo dico Bene, dobbiamo andare a prendere questo nettare E' stare, quindi Vai Vai Apine Date via Ma va, basta, cazzo Ma fottiti Quei cazzo sono Perca puttana Eh, il signore Si non ha perduto il culo Ma cazzo Fottiti Via, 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 via Ma che cazzo vuoi Poi ci sono sti api di merda Quindi devo sempre Ma pianta, schizzato Per perdere un sacco di tempo Stoppirla Ancora due Ma che cazzo ti spari Faccia di merda Toh Toh Teh Teh Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Un po' per due Fottuti cosi Che cazzo sono Oh, cazzo Ma dove cazzo sono Oh, cazzo Ma chi è Ma matanculo Perca vacca Neva Mia Ma di Ma intiè Ma intiè Ma intiè indietro No Muori Faccio Fare la piene N black no ma va a fa culo e va a fa culo ma che cazzo pezzo di merda va a fa culo e vai a cagare tu il rastrello bene li abbiamo trovati tutti sì ok però io volevo fare ancora ma va a fa culo e apriti oh ok quindi bene ora dobbiamo andare a cercare il resto che ci serve per continuare il nostro per creare il vettore allora andiamo qui a vedere cosa c'è perché sono a carnevale oddio te telecamera da merda stavolta non mi pii iiii oh tiè tiè e va a fa culo oh oh l'ho sognato per tutto sto gioco prendere a macchina tutta telecamera del cazzo bene eccoci qua in america in america america uccide ok ok mo c'ho l'acqua distillata quello lì vediamo un po' dove cazzo devo andare ma porca vacca continua a sbagliare il bottone dove cazzo sei allora vediamo un po' bello che anche anche ad averlo giocato e aver visto dei gameplay non mi ricordo cosa devo fare ma da cazzo dove è quel posto di minchia porca troia già torniamo indietro vediamo un po' se riesco andare a prendere ancora un po' di bottiglie qua non ce ne sono più di bottiglie ma cazzo me ne frega vada via la culo bebebebebebe carpo di gas magari qua riesco a prendere qualcosina allora tatottino qua ce n'è ancora uno ok ah che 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 amico ciao amica cosa gatto cazzo sei ma va a cagare vieni qua si si facciamo una foto ma coglione è pronto una cosa del microonde dai apini apete appone non mi rompete la palla cazzo da andare a cercare ancora un po' di acqua mi sa che mi manca qualcosina dove cazzo possono essere ehm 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 forse qui dentro ciao oddio ma sono appesi questi sento sento qualcuno sento sento un big daddy oddio ma vai affanculo cazzo cristo cristo mi ha fatto prendere un infarto stronzo vieni qua ma dove sono finito oddio aia bello perchè qua si trova in giro dappertutto tutto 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 voilà qui c'è cosa che c'è anche a chilometri sott'acqua vede tutto vede tutto eh vabbè dove sei big daddy padre perchè mi hai perdonato shhhh ti sento big daddy dove sei ok no ma da qualche parte deve essere eccolo lì ciao big daddy oh vieni qua boing siiii come si apre questo mmm non so la password e io la sforzo così mam vieni com'è big daddy soldi soldi dollaroni dollarini eh quanta roba tutto qui vabbè che poi sto cazzo di un big daddy anche se anche se viene con noi non è che ci sia tanto di aiuto cos'è? oh ok devo trovare ancora un po' di acqua qua cazzo quindi mi fa tramare tutto sto cazzo di un big daddy allora oh oh ah sei tu fangulo deve esserci da qualche parte deve esserci da qualche parte un amico mi fa ma porca vacca ehhh ehh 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 dunque per cui dunque dunque big daddy che schifo che schifo che schifo che schifo che schifo Grazie a tutti. Cazzo fa quello? Ehi tu! Oh cazzo! Oh! Ti frigo il culo, struncione! Uuuuh! Eccoci qua, un'altra bella, un'altra bella bottiglietta. Quindi adesso dovremo andare a prendere ancora un'altra bottiglietta. E poi siamo a posto. Ma che cazzo è? Adesso... Allora... Ehi! Ah! Ehi! Ehi! Allora... Allora... Che casino! Allora... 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 Cazzo vuoi, muori, muori, muori Oh, madonna Quindi, ora, che cazzo fare Oh, c'era una telecamera lì Stavolta Stavolta Ne ho già pigliate due, sento che non mi hanno visto Non ci credo Sono riuscito a non farmi vedere dalle telecamere per ben due volte Bella potenziata Bella potenziata Eh, guarda qui E vai Quindi, ora Yes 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 Langford Va bene Certo Io faccio tutto Tu pure Non fare un cazzo tu, tranquillo Faccio tutto io Ma al solito Fai quello, fai quell'altro, fai su Poi giochi a quell'altro gioco E la la Potenzia mea tu E ma che minchia vuoi Vieni qua Te faccio il culo come Si, si, si Ciao, ciao, ciao Bla, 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 bla Sto arrivando Oh Se brucio Se brucio Tom È il momento di fare il barbecue Beh, brusa Magari lo fai, lo spalendo Che portello Bene Io penso che Penso che Penso che Penso che Ma va a cagare La luce risplende Ti risplende un proiettile nel culo Cazzo, va in giro Vecito Come se fosse carnevale Cazzo Ok Bene Quindi adesso abbiamo tutti i componenti Per creare questo vettore Che io però Ovviamente Il vettore Ve lo creo Nel prossimo gameplay Ah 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 Perché non ho più voglia No, scherzo Cioè, scherzo che non ho più voglia Ma Siamo già andati un po' lunghi Va bene Ok ragazzi Vi aspetto al prossimo gameplay Muori tu faccia di merda Stavo salutando tutti E tu mi hai rovinato il coso Stronzo Ok Vi aspetto al prossimo gameplay Ciao ciao a tutti da GeneticDNA Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie